أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу мени дин къардашларым, бизин бугюнгю сёйлейген дарсыбыз тавбаны гьакъындандыр. Сыйлы болгъан Аллагьу Таала оьзюню сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كل نفس ذائقة الموت, деп айтып. Бары да нафслар, бары да инсанлар оьлюмню татывун билежек деп айта. Оьлюм бары да халкъгъа геле, пайхаммарлагъа да геле, валилагъа да геле, пачалагъа да геле, байлагъа да, бийлеге де, пакъырлагъа да, бары да халкъгъа бир йимик геле, бир де башгъалыкъ ёкъ, къардашлар. Олай болгъан заманда бизин бу дюньяда яшайгъан яшавубузну, бу бизин бу сагьатгъы оьмюрюбюзню дазуву бар. Бизин чыгъагъан, бу сагьат авзубуздан чыгъагъан тынывларыбызны да, пусларыбызны да санаву бар. Гьар тынывубуз чыкъгъан сайын, гьар пусубуз чыкъгъан сайын да бизин оьмюрюбюзню, бизин бу дюньядагъы яшавубузну бир гесеги тая. Амма бу тынывну урушдуруп къарагъан заманда, даим къалагъан, абатгъа къалагъан ахыратгъа урушдуруп къарагъан заманда, бу бизин гьар тынывубуз нечесе минг-минг йыллар булан, нечесе миллиард йыллардан да кёп кепдеги, битмес кепде ахыратда яда уллу ниъматлар болажакъ женнетлерде талайлы бусанг, яда шо кепде шондан да артыкъ дагъы да азаплар болажакъ, эгер талайсыз бусанг, Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шо саялыгъа, шо бу дюньядагъы яшавну къадрин билеген саялыгъа, бу дюньядагъы яшавну багьасын билеген саялыгъа, Аллагьны валилери, тюз ёлда юрюйген муъминлер, герти кепдеги муъминлер бир тынывун да къапул кепдеги, Аллагьу Тааланы эсгермей, бир тынывун да пучуна йибермеген, къардашлар. Дагъы да, къардашларым, бу сагьат биз яшап турагъан дюньягъа ахырын гелтиреген оьлюм гелеген заманда биревге де сорап, билдирип гелмей. Бары да халкъгъа хапарсыздан геле. Бир Аллагьдан къайры бирев де билмей къачан гелегенин оьлюмню. Китапларда бар, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан деп айтып гьадисинде, Шаъбан айны 15-нчи гечесинде, Бараат гечеде Аллагьу Таала атларын язып берер деп айта Азраил малайикге. Бу йыл муна шунда атлары язылгъан адамланы жанларын аларсан деп айтып, ругьларын. Амма о адамлар буса деп айта, атлары язылгъан, бирлери буса къатынлар ала деп айта, бирлери къалалар ишлей, бирлери буса бавларда тереклер гёме деп айта. Амма олар оьзлени атлары онда язылгъанны билмей, къапул кюйде тура деп айта. Биз къапул турсакъ да, къардашлар, оьлюм бизден къапул тюгюл. О саялыгъа гьакъыллы инсан шо гележегин ойлашып, эс де тавуп, этген гюнагьларындан тавба этип, даим гьазир болуп турмакъ шо хапарсыздан гелеген оьлюмге. Неге тюгюл, кёбюсю жагьаннам агьлуланы къыйналагъаны, къардашлар, жагьаннам агьлулар гьёкюнегени, пашман болагъаны шо артгъа салып турагъан саялы. Син, савфа деп айтып, тасвиф булан деп айта. Артгъа салмагъы саялыгъа, шо саялы гьёкюнюп кёбюсю жагьаннам агьлулар яллайгъаны. Дагъы да Ибрагьим ибну Адгьам деген уллу вали гиши айта дагъы да: «قلب المؤمن نقي كالمرآة», — деп айта. Муъмин адамны юреги гюзгю йимик тазадыр, тазадыр деп айта. «فلا يأتيه الشيطان بشيء إلا أبصره». Гьар бир шайтан гелтирген, бир сени гелтирген гьар бир гьилласы болса, гелтирип сени тюшюрген бир гюнагьгъа тюшюрсе, инсан, муъмин адам, таза юреги бар адам гёре деп айта шайтанны тюшюрген терс ишлерин. «فإن أذنب ذنبا ألقيت فيه نكتة سوداء». Бир гюнагь этген заманда инсан деп айта, шо гюзгю йимик таза юрегине бир къара ёлакъ гелип тие деп айта. Ёлакъ бола деп айта. «فإن تاب محيت». Эгер шо адам этгендокъ шо гюнагьны тавба этсе, шо гелип, юрегине гелип токътагъан ёлакъ айтырап таза болуп, таптаза бола деп айта гюзгю йимик. «وإن عاد إلى المعصية ولم يتب تتابعت النكتة حتى يسود القلب», — деп айта. Эгер шо адам, инсан къайтарап тавба этмей, гюнагьгъа къайтып, тавба этгенден сонг гюнагьгъа къайтып гелсе, сонг тавба этмей турса, шо гюнагьлар арты-артындан геле, геле, геле туруп деп айта, юрекни савлай къап-къара этип, яни ярыгъы гёрюнмейген кюйде этер деп айта. Сонг, ондан сонг буса адам уже ким ваъза этгенлени ваъзасына да тынгламай деп айта. Гьакъ айтагъан сёзлеге де тынгламай деп айта. Не ахыратын ойлашмай, дюньяны ишин буса кёп гёрюп, дюньягъа берилип, алимлени насигьатлары да бир ягъына, бир къулагъына гирсе, бириси къулагъындан чыкъгъан кепдеги шолай болуп къала деп айта инсан. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Шо саялыгъа инсан къапул турмай, парахат турмай, оьлюм де къачан гелегенин билмеген сонг, даим шо юрегини гьайын этип, бир гюнагь, кёп гюнагьлар жыйылгъынча этген гюнагьын гьар гюн тавба этип тазалап турмакъ. Гьатта Пайхаммар алайгьиссалату вассалам, билесиз, къардашлар, Гюнагьлары ёкъ буса да, гюнде 70 керен сама мен оьзюмде истигъфар этемен дей болгъан, астагъфируллагь деп айтып. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам да, бары да инг де сыйлы махлукъат булай болгъандан сонг, биз чи нечик этмеге тарыкъбыз, къардашлар? Бирдагъы, къардашларым, сиз алдагъы дарсларда эсгергендеги йимик, Иблис малъун оьзюгер налат къувалангъандан сонг, Аллагьу Таалагъа тилеген деп айтгъан эдик биз, къыямат гюн болгъунча оьзюню къойсун дюньяда деп айтып, гьалак этмей. Мунугъар Аллагьу Таала оьзюню талабына, тилевюне гёре муну къыямат гюн болгъунча Аллагьу Таала къойдум дегенде оьзюню, бу Аллагьу Таалагъа ант этип айтгъан. «Ва иззатука», — деп айтгъан, сени, Аллагьым, оьрлюгюнг булан ант этемен деген Иблис малъун. «Лам ахруж мин къалби бани Адама ма дама фигьи ругь». Инсанны юрегинде, инсанны чархында жаны бар чагъы заман, ругьу бар чагъы заман, мен бу инсанны юрегинден чыкъмасман деп айтып айтгъан Иблис. Аллагьу Таала айтгъан: «Ва иззати лам амнаъгьумут тавбата ма дамат арвагьугьум фи ажсадигьим», — деп Аллагьу Таала да жавап берген. Мени оьрлюгюм булан ант этемен деп айтгъан Аллагьу Таала. Мен де оланы тавбадан гери урмасман, чархларында ругьлары бар чагъы заман деп айтгъан. Сонг Иблис малъун къайтарып дагъы да айтгъан: «Ла угъвияннагьум ажмаин», — деп. Барын да адашдырмакъ адашдырарман деп айтып, дагъы да гючлендирип бу Иблис дагъы да айтгъан. Аллагьу Таала да айтгъан: «Ла укаффиранна ангьум саййиатигьим». Мен де оланы этген гюнагьларын тавба этип, гьёкюнюп къайтса, мен де гюнагьларын тазалап, каффарат этип турарман деп айтгъан. Дагъы да бу Иблис парахат болмай, дагъы да айтгъан: «Мен бу инсанны, — деп айтгъан, — алдындан да гелирмен, — деп айтгъан, — артындан да гелирмен, — деп айтгъан, — онг ягъындан да гелирмен, сол ягъындан да гелирмен, — деп айта, — адашдырмакъ учун къайсы ягъындан да гелирмен», — деп айтгъан. Онг ягъындан дегенде, ал ягъындан дегенде, къардашлар, ондан мурат ахыратын унутдурарман дей, гележегин оьзюню. Арт ягъындан дегенде, ондан мурат дюньягъа мушталли этип, дюньягъа бакъдырарман деген. Онг ягъындан дегенде, ону мурады онг якъдан гелермен дегенде, гьакъдан гери уруп инсанны терс ёлгъа бакъдырарман деген. Сол ягъындан гелермен дегенде, батил затны, терс ишни арив этип гёрсетип, батилге де бакъдырарман деген маънада айтгъан. Иблис малъун булай айтгъан заманда, малайиклер эшитип турагъан муну барын да, малайиклени языгъы чыкъгъан бу инсангъа. Языгъы чыкъгъанда, Аллагьу Таала вагьйу этген бу малайиклерине, бу инсангъа, деп айтгъан, эки де якъ къалды деген. Дёрт де якъдан гелсе де, бу инсангъа уьст якъда къалгъан, тюп якъда къалгъан деген. Эгер инсан, деп айта, гюнагьлагъа тюшген заманда муъмин адам къолларын да гётерип, «Я Аллагь», — деп айтып, «гечип къой», — деп ялбарса да, яда башын салландырып, уялып менден де, къоркъма да къоркъуп менден, азабымдан да башын да салландырса да, деп айтгъан Аллагьу Таала, мен шоланы 70 йыл этген буса да гюнагьларындан, 70 йыллыкъ гюнагьларындан да гечермен, деп айтгъан Аллагьу Таала. Малайиклеге шулай айтып, малайиклени парахат этген. Амма бу Иблис малъунгъа да айтгъан, олай айтгъан заманда, мен де, деген, олагъа тавбаны къапусун ачылгъан кюйде къоярман, деген. Иблис дагъы да парахат болмай, токътамай, дагъы да айтгъан. Мен де оланы, деп айтгъан, шо тавбаны къапусундан сен ачылгъан кюйде къойсанг да, мен тавбаны къапусундан буланы гери урарман, деп айтгъан, умутун узакъ этмек булан, деген. Аллагьу Таала къайтарып жавап берген муну токътамайгъанын гёрюп. «Гьал такъдиру ан тамнаани минал магъфирати лагьум», — деген. Сен мени, деп айтгъан, олагъа гечмеге сюйсенг, мени къулларыма гечмекден гери уруп боламысан, деп айтгъан заманда Аллагьу Таала шондан сонг Иблис малъун токътагъан, деп айта. Муна, къардашлар, Иблисни къасты. Тавбадан да гери урма сюеген кюю бу Иблисни, гёрдюгюз, умутун узакъ этмек булан. О саялыгъа инсан умутун узакъ этме тарыкъ тюгюл. Гьар гюн даим кепдеги, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъандай йимик, «Аксиру мин зикри гьазимил лаззат» деген, леззетлени бузуп, патапурхун чыгъартагъан оьлюмню кёп эсгеригиз деп айтгъан. Неге тюгюл, къардашларым, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Умму Дарда радияллагьу ангьа айтгъан гьадиси бар. «Иннал маййита иза вудиа ала сариригьи», — деп айта. Оьлген адамны синажагъа салып, къабургъа алып бара турагъан заманда, деп айта, бу айта, деп айта: «Гьей мени агьлюм, — деп айтып, — гьей мени хоншуларым, я гьамалата сарира, гьей мени синажамны гётерип ала турагъанлар», — деп айтып къычыра, деп айта. «Ла тагъурраннакумуд дунья кама гъарратни», — деп айта. «Мени булан, мени алдатгъандай йимик дюнья сизин де алдатмасын», — деп айта. «Ва ла талъабанна бикум кама талаабат би», — деп айта. «Мени булан ойнагъандай йимик дюнья сизин булан да ойнамасын», — деп айта. «Фа инна агьли лам югъну анни шайъа», — деп айта. «Муна гьана гьали мен бара тураман къабурума янгыз», — деп айта. «Бир де агьлюм де, бары да жыйгъан малымат, яни биревден де магъа гьеч кёмек ёкъ чу», — деп айтып, шулай оьлген адам къалгъанларына, савларына шулай ваъза-насигьат этип айта, деп айта. Шолай болгъунча, къардашлар, гьёкюнгенден пайда ёкъ гюн болгъунчагъа эс табып инсан онгарылмагъа тарыкъ. Онгарылмагъа тарыкъ алай гюнюне, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан, инсан къабуруна гирген заманда къабур айта, деп айта. «Ана байту зулма», — деп айта. «Мен къарангылыкъны уьюмен», — деп айта. «Ана байтул вагьда. Мен янгызлыкъны уьюмен», — деп айта. «Ана байтул гъурба. Мен бирликни, янгызлыкъны уьюмен», — деп айтып, бирдагъы шулай къабур айта. «Гьаза ма аъдадту лака», — деп айта. «Муна мени сагъа онгаргъан затым», — деп айта. «Фамаза аъдадта ли?» Шу гелеген гюнюнге шулай сен не онгаргъансан, деп айта. Къардашларым, барыбыз да билебиз. Къабур, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъанда йимик, инсанны къабуру яда равдатун мин риядил жанна деп айта, я женнет бавланы бавундан бир бав болур деп айта. Ав гьуфратун мин гьуфарин нар, яда жагьаннамны ойтанларындан бир ойтан болур деп айта. Фамаза аъдадта ли дегенде, сен не амаллар онгаргъансан? Къабурунгну жагьаннамны азабындан ойтан этеген кюйде онгаргъанмысан? Яда женнетни бавлары болагъан кюйде онгаргъанмысан деп айта. Гьакъыллы адам шо гелеген гюнюне эс табып, тавбалар этип, гьёкюнгюнче, гьёкюнмакълыкъ геч болгъунчагъа гьёкюнюп, тюз ёлгъа къайтагъан адам, къардашлар. Аявлу дин къардашларым, бир гиши, Ибрагьим ибну Адгьам деген уллу вали гишиге бир гиши гелип айтгъан, рагьимагьуллагьгъа. Бу Ибрагьимге адамлар Абу Исгьакъ дей болгъан, Исгьакъны атасы деп сёйлей болгъан, сёйлеген заманда. Бугъар айтгъан: «Я Аба Исгьакъ, — деп айтгъан, — инни ла асбиру анил мааси», — деген. «Мен гюнагьланы къоюп болмайман», — деп айтып, къант этген бир гиши. «Сююп этмеймен», — деп айтды. «Амма сюймесем де къоюп болмайман», — деп къант этген гюнагьлагъа. Шу барыбыз да, кёбюсю бусурманлар йимик. Бусурманлар, азына сыма иманы бар адам, ахыратгъа инанагъан адам сюе туруп гюнагьлар этмес, къардашлар. Шо сюймей туруп, нечик де иманы осал саялы, гюнагьгъа тюшеген саялы, бу айтгъан: «Сабурлукъ этип болмайман гюнагьлардан», — деген. «Айт магъа бир-эки сёз, пайдаланар йимикмен», — деп айтгъан. Абу Исгьакъ айтгъан, радияллагьу ангьу: «Мен сагъа беш затны айтайым, — деп айта. — Эгер сен шоланы къайсы буса бирин этип болсанг, лам тадуррака маъсиятун, сагъа гюнагь зарал этмес», — деп айтгъан. «Агь», — деп, бу ажайып болуп, бугъар сорагъан: «Айт гьали, не затлардыр?» — деп айтгъан. Абу Исгьакъ айтагъан бугъар: «Ин арадта ан таъсияллагьа фала таъкул ризкъагьу», — деп айта. «Сен Аллагьгъа асси ишлер этме сюемисен, Аллагьны ризкъысын ашама», — деп айта. Бу айта: «Гьей Абу Исгьакъ, — деп айта, — Аллагьны ризкъысын ашамай, къайдан ашайым?» — деп айта. «Факуллу ма фил арди мин ризкъигьи, ер юзюндеги бары зат Аллагьны ризкъысы буса, ону да ашамай, къайдан ашайым?» — деп айта. Сонг айта: «Гьей къардашым, — деп айта, — афа яхсуну бика ан таъкула ризкъагьу ва таъсиягьу?» «Гьей къардашым, — деп айта, — Аллагьны ризкъысын да ашап, Аллагьгъа асси ишлер этмеге къыйышагъан затмы?» — деп айта. «Не зат, нечик бола дагъы?» — деп айта. «Арив затмы?» — деп айта. Бу айта: «Къала ла», — деген. «Нечакъы да эрши зат бар, арив тюгюл», — деген. «Айт экинчисин», — деген. Бу айтгъан: «Фа ин арадта ан таъсиягьу фала таскун биладагьу», — деген. «Сен Аллагьгъа асси ишлер этмеге сюемисен, Аллагьны топуракъларында яшама», — деп айтгъан. Сонг бу айта: «Гьей Абу Исгьакъ, — деп айта, — бу чу биринчисинден де къыйынлы, — деп айта. — Кёклер де, ерлер де, кёклени, ерлени арасындагъы бары зат да Аллагьны ерлери буса, онда да яшамай, къайда яшайым?» — деп айта. Абу Исгьакъ айта артдан сонг: «Гьей къардашым, — деп айта, — Аллагьны ризкъысын да ашап, Аллагьны топуракъларында да яшап, Аллагьгъа асси ишлер этип, Аллагьны ачувландырма къыйышагъан затмы дагъы, нечик болур дагъы?» — деген. «Валлагь, къыйышмай», — деп айта бу. «Айт уьчюнчюсюн», — деп айтды. «Сен гюнагьлар этмеге сюемисен, Аллагьны ризкъысын да ашамай туруп болмаймысан, топуракъларында да яшамай туруп болмаймысан, Аллагь гёрмейген ерге сама барып асси ишлер эт», — деп айта. Бу айта: «Гьей Абу Исгьакъ, — деп айта, — нечик этейим сен айтагъан затны?» — деп айта. «Гьеч кёклер де, ерлер де, тавланы тюплеринде де, не денгизлени тюплеринде де бир ерде ёкъ буса Аллагьу Таалагъа гёрюнмейген, бары да зат Аллагьгъа бир йимик ачыкъ буса, Аллагьгъа гёрюнмейген ерге барып къайдан табайым мен?» — деп айта, асси ишлер этмеге. Бу айта: «Гьей къардашым, — деп айта, — сен Аллагьны ризкъысын да ашап, топуракъларында да яшап, бетге-бет турагъанда йимик Аллагьгъа къаршы туруп, Аллагьу Тааланы ачувландырсанг, нечик болур дагъы сени кююнг?» — деп айта. Бу айта: «Айт гьари, дёртюнчюсю не зат экен, болмайманмы экен?» — деп айта. Бу айта: «Фа иза жаака малакул мавт», — деп айта. «Алайса Азраил малайик гелген заманда сагъа, сени, лиякъбида рухака, сени жанынгны алмагъа, сен айтарсан: „Аххирни гьатта атуб“, — деп айта. „Тавба этгинче магъа артгъа сал, бираз заман къой гьари“, — деп айтарсан. „Таза юрегимден бир керен сама астагъфируллагь деп айтайым деп айтгъынча къой», — дежек. «Я, гьей Абу Исгьакъ, — деп айта, — ла якъбалу минни, менден къабул этеми дагъы о?» — деп айта. Сонг Абу Исгьакъ айта бугъар: «Я гьаза, — деп айта, — гьей инсан, — деп айта, — фа иза кунта таъсигьи ва ла таъману муфажаатал мавт», — деп айта. «Сен Аллагьгъа асси ишлер де этемисен, хапарсыздан оьлюм гелмеклигинден де парахат тюгюлмюсен сен, сен нечик къутулма сюесен дагъы?» — деп айта. «Айт бешинчисин гьари», — деп айта. «Алайса, — деп айта, — сен тавбасыз оьлюп гетгенликден де парахат болмагъан сонг, тавбасыз дюньядан чыкъгъандан сонг, къыямат гюн болгъанда, Аллагьу Таала жагьаннамны тапшургъан, азап бермеге деп тапшургъан забаният деген малайиклер сени гелип жагьаннамгъа ташлама гелген заманда, фала тамди маъагьум, воре сен олар булан бара алма», — деп айта. Неге? Неге тюгюл, сен онда барсанг, жагьаннамда чыдап болар йимик зат тюгюл, деп айта. Къардашлар, сиз эшитгенсиз чи Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислерин. Жагьаннам агьлулар, деп айта, жагьаннамны отундан чыгъарып, дюньядагъы отгъа гийирип, оланы бизин дюньядагъы отну иссилигине гийирген эди буса, деп айта, олар бизин дюньядагъы отну ичине гирип, парахат юхлар эди, деп айта. Шончакъы да бизин дюньяны оту осал жагьаннамны отуна урушдургъан заманда. Жагьаннамны отуна да аз замангъа да биз бармагъыбызны салып 1 минутгъа чыдама чыгъай дейсен, нечесе секундгъа да чыдап болмай инсанлар. Нечик уллу Аллагьу Тааланы аччы азабына, ончакъы аччы отгъа нечик чыдама къасты бар инсанны, гюнагьлар этеген. Бу айтгъан: «Гьей Абу Исгьакъ, — деп айтгъан. — Яри, олар мен бармайман деп айтгъан булан, олар мени къоямы дагъы?» — деп айта. «Олар чы мени сюйсем де, сюймесем де сюйреп алып барып ташлай мени бети сыпатымдан жагьаннамгъа», — деп айта. Артдан сонг айта Абу Исгьакъ: «Сен эгер олардан сакъланып да болмайман дейсен, гюнагьланы да къоюп да болмайман деп ону да айтасан, — деп айта. — Мен билмеймен, сен нечик къутулма сюесен», — деп айтгъан. Олай дегенде бу айтгъан, тутуп башында: «Магъа таманлыкъ этди, магъа бютюнлюк этди, къой мени», — деген кюйде, бек гьёкюнюп, бек къыйналып, тавба да этип, даим Ибрагьимни ягъында да къалып, радияллагьу ангьуну ибадат эте туруп, оьлгюнче къырыйында къалып, гечинип гетген дюньядан, къардашлар. Шо кепде, къардашларым, шу гиши йимик биз барыбыз да шулайбыз. Шу болмайгъанда йимик шу беш де затгъа чыдап, биз де болмайбыз чыдап. Шолай болгъан заманда инсан эс тавуп, чалтлыкъ этип, артгъа къоймай тавбаны, гьар заман даим тавба этип, Аллагьдан гъапул турмай, Аллагьны эсгерип турмагъа тарыкъ бола. Этген гюнагьларында да гёзьяшлар булан, гёзьяш тёгюп, тазалап жувмагъа тарыкъ бола, къардашлар. Неге тюгюл, валилени китапларында барды: «لا تنظر إلى صغر الخطيئة», — деп айта, сен гюнагьны гиччисине къарама, «ولكن انظر من عصيت», сен къара, кимге сен о асси ишлени этгенинге, ону ойлашып къара деп айтгъан. Къардашлар, Аллагьу Таала шо саялы сыйлы болгъан Къуран каламында буюра: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا», — деп чакъыра бизин. «Гьей муъминлер, — деп айта, иман салгъан. — توبوا إلى الله توبة نصوحا», — деп айта. «Барыгъыз да Аллагьгъа насугь кепдеги тавба этип къайтыгъыз», — деп айта. Аль-Гьасанул Басри рагьимагьуллагь айта бу тавба насугь нечик болагъанны. «التوبة النصوح», — дей, насугь кепдеги тавба деп айтыла, «هي الندم بالقلب». Юрек булан пашман болмакъ. «والاستغفار باللسان», тил булан да гьёкюнюп истигъфар этмек, гечмекни тилемек. «والترك بالجوارح», чархлар булан да шо Аллагьны асси этеген ишлени къоймакъ булан. «والإضمار ألا يعود», дагъы къайтарып гюнагьгъа къайтмасгъа да къаст этмек булан бола деп айтды. Шолай инсан, насугь кепдеги тавба этген инсангъа Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: «الموت أهون على التائب». Шолай тавба этген адамгъа оьлюм геле къалса, шончакъы да тынч болур деп айта. «من شربة باردة للعطشان». Сувсап адамгъа сувукъ сув ичмеге нечик енгилдир деп айта. Шондан да енгил болур деп айта насугь кепдеги тавба этген адамгъа оьлюм гелгени. Сагьлун деген радияллагьу ангьу асгьаба айта: «إذا عمل العبد حسنة», — дей, бир инсан яхшы иш этген заманда, сонг айтса: «Гьей Есим Аллагь, أنت الذي وفقتني وأعنتني», — деп айтып, «Сенсен магъа тавфикъ де берген, сенсен магъа шу яхшы ишни этмеге кёмек этген», — деп айтып Аллагьдан гёрсе, Аллагьу Таала айтар: «أنت أطعت وأنت تقربت», — деп айтар. «Сен мутиъ оьзюнг болдунг, сен магъа ювукъ болдунг», — деп айтып, Аллагьу Таала оьзю къулун макътар деп айтып, шолай айтгъан. «وإن قال», эгер ол къулу айтса: «أنا عملت», мен этдим деп айтып, оьзюнден гёрсе шу этген яхшы ишин, «قال الله تعالى», Аллагьу Таала айтар: «أنا الذي قدرت», — деп айтып, «ثم يعرض عنه», мен эдим сагъа ону къадар этген, мен эдим сагъа ону болмагъа, сенден болмагъа буюргъан деп айтып, сонг буса шу адамдан Аллагьу Таала бурулар деп айта, къарамас дей. Амма «وإذا عمل سيئة», яман иш этген адам эгер гюнагь иш этген буса, айтса: «يا رب, гьей Есим Аллагь, أنت قدرت علي», — деп айтып, «Сен эдинг магъа буюргъан бу гюнагьны», — деп айтып айтса деп айта. Гьали кёбюсю бир тайпа адамлар айтагъандай йимик, астагъфируллагь. «Я, мен папирос неге тартасан?» — десе, «Я, Аллагь буюргъан, буюрмагъан буса тартмас эдим», — деп айта. «Намаз неге къылмайсан?» — десе, «Я, Аллагь магъа буюрмагъан», — деп айтып, Аллагьгъа тебере. Муна шолай айтагъанлагъа Аллагьу Таала, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъандай йимик, «غضب الله عليه», — деп айта. Аллагьу Таала шолай къулуна ачувланар, шолай айтагъан. «وقال», айтар: «أنت عصيت وأنت أسأت», — деп айтып. «Сенсен асси болгъан магъа, сенсен о яман ишни этген», — деп айтып, Аллагьу Таала о къулуна ачувланар, шолай айтагъан. Амма инсан бир къулу гюнагь этген заманда айтса: «يا رب, гьей Есим Аллагь, أنا ظلمت نفسي وأسأت», — деп айтса, «Мен зулму этгенмен нафсима, мен оьз нафсима яманлыкъ этгенмен, геч, Аллагьым», — деп айтса, Аллагьу Таала айтар: «وأنا قضيت, мен буюрмагъан бусам этип болмас эдинг. Муна وأنا غفرت وسترت, мен гечме де гечдим, мен шу гюнагьынгны да яшырарман», — деп айтып, Аллагьу Таала шулай жавап берер, къардашлар. Бек ойлашма тарыкъ айтагъанда да, нечик гёрме тарыкъны, гюнагьны буса да, яхшы ишни буса, нечик гёрме тарыкълы кюю. Китабул Гьадаикъ деген китапда эсгериле, Ибнул Мулакъин рагьимагьуллагь айтып: «أن بني إسرائيل», — дей, Бану Исраил деген бир къавумгъа, إلى آخره, «أصابهم قحط», бир къургъакълыкъ гелген деп айта булагъа. Сонг Муса пайхаммар алайгьиссалам булагъа янгур тилей туруп чыкъгъан заманда, янгур тилеме чыкъгъан халкъ булан бирче, амма гюн буса баргъан сайын бек иссилиги арта болгъан, баргъан сайын булутлар да ачыкъ болуп, кёк де ачыкъ болуп, булутлар тайып, иссилиги артса тюгюл, янгур къарав гелмей болгъан. Сонг бу айтгъан Муса пайхаммар: «Я Рабби, — деген, — гьей Аллагьым, إن كان جاهي خلق عندك, — деп айтды, — эгер мени сени ягъынгдагъы абурум эсгик болгъанмы?» — деп айтгъан. Аллагьу Таала вагьйи этип айтгъан Муса пайхаммаргъа алайгьиссаламгъа: «جاهك غير خلق عندي», — деген. «Сени абурунг, сен абурсуз болмагъансан мени ягъымда, эсгик болмагъансан, амма арагъызда бир гиши бар, — деп айта, — 40 йылдан берли магъа асси ишлер этеген, магъа гюнагьлар этеген, амма оьзю бир де тавба этмейген бир гиши бар», — деп айта. «Шо саялыгъа мен сизин дуагъызны къабул этмеймен, шо саялыгъа мен сизин янгурдан да гери уруп тураман», — деген. Сонг Муса пайхаммар алайгьиссалам бурулуп бу халкъны арасына чыгъып насигьат этген. Бу айтгъан: «Гьей гюнагьлы гиши, — деп айтгъан, — асси ишлер этеген 40 йылдан берли. Аллагь булан ант этип айтаман мен сагъа, — деп айта, — чыкъ гьары арабыздан, — деп айта, — сен саялы биз янгурдан гери урулуп турабыз», — деп айтгъан. Сонг бу асси гиши оьзю оьзюне сёйлей: «Я, гьали бу сагьат мен туруп чыкъсам, савлай Бану Исраил билежек мен саялыгъа оьзлер янгурдан гери уруп турагъанын. Сав оьз оьмюрюме бу абур болажакъман, оьлгенден сонг айта туруп гетежек», — деп айтып, бу уялмакълыгъындан башын да саландырып, уьстюне опурагъын да ябып, бу айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, — деп айтгъан, — я Илагьи, — деп айтгъан, — تبت إليك», — деп, таза юрегинден, герти юрек булан гьёкюнюп тавба этген бу. «Геч гьары менден, Аллагьым», — деп айтып. Шо сагьатындокъ, деп айта, янгур педралардан тёгюлегенде йимик тёгюлюп явду, деп айта, янгур. О саялы сонг Муса пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, — деп айтгъан, — не буландыр бу янгурну сен бизге бергенинг? Бу адам арабыздан да чыкъмады чы», — деп айтгъан. «قال بالعاصي», — деген. Аллагьу Таала айтгъан: «Шо асси адам булан», — деп айтгъан. Неге тюгюл, сонг Муса алайгьиссалам айтгъан: «Гьей Есим Аллагь, — деген, — أرني إياه, — деген, — гёрсет гьары, шо адам ким эди шунча заман шо оьзю саялыгъа биз янгурдан гери урулуп турагъан», — дегенде, Аллагьу Таала айтгъан бугъар: «Гьей Муса, — деп айтгъан, — мен ону магъа асси ишлер этип, гюнагьлар этип, мени ачувландырагъан заманда да мен ону шарайып этип билдирмеген эдим, — деп айта, — сизге. Гьали тавба да этип, магъа багъып къайтгъан заманда мен сагъа билдиременми ону?» — деп айтып, Аллагьу Таала шулай жавап берген. Ибну Масъуд радияллагьу ангьугъа бир гиши гелип, дагъы да тилеген болгъан, айтгъан болгъан: «عملت ذنبا, бир гюнагь этгенмен, — деген. — هل من توبة, тавба этмеге кюй бармы магъа?» — деп айтып, къыйналып гелген, оьзюню гюнагьын уллу гёрюп бу. Ибну Масъуд артын берип, бугъар бурулгъан къарамай. Сонг бираздан бурулуп къараса бетине, гёзлеринден гёзьяшлары тёгюлюп агъыла болгъан сакъалына. Бугъар айтгъан бурулуп: «Гьей къардашым, — деген, — женнетни сегиз къапусу бар, — деген, — барысы да ачыла, ябыла тура, — деген, — тавбаны къапусундан къайры. Амма тавбаны къапусуна Аллагьу Таала бир малайикни тапшургъан, къыямат гюн болгъунчагъа оьзю ябылмажакъ», — деп айтып. «فلا تيأس من رحمة الله, гёресен, Аллагьны рагьмусундан умут уьзме», — деп шулай жавап берген. Иблис малъунну гьалак болмакълыгъы, къардашлар, эсгерилген кюйде китапларда. Негедир? Неге тюгюл эсе, гюнагьына оьзюню мукъур болмагъанлыгъы саялыгъа, оьзюгер тавбаны борч болуп гёрмеген саялыгъа, оьктемликде болуп, Аллагьны рагьмусундан умут уьзген саялыгъа болгъан. О саялыгъа инсан, амма инсан буса талайлы болмакълыгъы, адам пайхаммарны талайлы болмакълыгъы буса, шо оьзюню этгенде гюнагьына да мукъур болуп, тавба этмеклиги саялы болгъан. Тавбаны да оьзюгер борч гёрюп, башын да салландырып, къолларын Аллагьгъа ялбарып гётерген заманда, шо саялыгъа адам пайхаммар алайгьиссалам талайлы болгъан. Бизин, я Аллагь, къардашлар, барыбызны да шу адам пайхаммаргъа шундан уьлгю алмагъа Аллагь насип этсин, я Аллагь, иблисден уьлгю алмай. О саялы, къардашлар, бир инсан алданма ярамай. Мен гьали, алгьамдулиллагь, савлугъум да бар, эркин ризкъым да бар, парахатлыкъ да бар, бары да яшавум арив юрюп тура деп айтып алданма ярамай, гюнагьлагъа батып турамысан. Неге? Неге тюгюл эсе, о алданмакълыкъгъа алып барагъан истидраж болмагъа бола. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта, къардашлар: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم». Алдагъы умматланы гьакъындан: «ولقد أرسلنا إلى أمم من قبلك فأخذناهم بالبأساء والضراء لعلهم يتضرعون», — деп айтып. Мен алдагъы умматлагъа да йибердим деп айта элчилени деп айта, пайхаммарланы. Олагъа гьар бир къыйынлыкълар булан да, тарчынлыкълар булан да, тарлыкълар булан да сынадым деп айта. Магъа олар къайтармы экен деп айтып. «فلولا إذ جاءهم بأسنا تضرعوا», — деп айта. Мени оьзлеге тарлыкъ, къыйынлыкълар тюшгенде сама олар магъа бакъма тарыкъ тюгюлмю эди деп айта. Шолай бакъма тийишли эди чи деп айта. «ولكن قست قلوبهم», амма оланы юреклерине къасават гелген деп айта, гюнагьлар оьтген. «وزين لهم الشيطان ما كانوا يعملون». Шайтан да оланы терс ишлерин, яман ишлерин де арив этип, тюз этип гёрсете деп айта. Бизин алдатагъанда йимик, я сен яхшысан деп айтып. «فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء», — деп айта. Муна гьана къоркъунчлу ери, къардашлар. Олар гъапыл болуп унутгъан заманда деп айта, эс тапмагъан заманда, гьар тюрлю кюйлерде мен сынагъан заманда, мен олагъа деп айта эркин гьар бир ниъматланы, бары да къапуларын ачдым деп айта, бары да ниъматланы. أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا», — деп айта. Мен йиберген ниъматлар булан, дюнья булан сююнюп турагъан заманда, «أخذناهم بغتة», — деп айта, хабарсыздан мен аларман деп айта, «فإذا هم مبلسون», олар савлай гюнагьлагъа батып турагъан кепде. Аллагь сакъласын, я Аллагь, шулай бизге алданагъанлардан болмакъдан, къардашлар. Эс табып, Аллагьу Тааланы ниъматларына шюкюр этмеге бизге Аллагь насип этсин, я Аллагь. Неге тюгюл эсе, къардашлар, бу дюнья ахыратгъа къазанагъан ер. Ахыратгъа бир чачагъан чачыв авлакъ йимикдир бу. Чачагъан заманында чачмасанг урлукъну, артда алып болмайсан алагъан емишни де, алагъан урожайны да дегенлик. О саялы инсан алгъасап, оьлюм гелгинчеге чалтлыкъ этип, тавба этмеге тарыкъ бола. Оьзюню багьасы, багьалап болмайгъан кепдеги багьалы оьзюню тынывларын да къоллама тарыкъ бола, Аллагь айтагъан кюйде. Этген гюнагьларына гёзьяш тёгюп жувмагъа тарыкъ бола гюнагьларын. Неге тюгюл, къардашлар, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде бар. Бир тамгъан тамчы гёзьяш деп айта, Аллагьдан къоркъмакъдан жагьаннамны денгизлериндеги отларын сёндюрер деп айта. О дагъы да, къардашлар, Аллагьу Таала айтгъанда йимик, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны гьадислеринде эсгерегенде йимик, эртен танг болгъунчагъа, билине, танг болгъунчагъа вакътилерде туруп, Аллагьгъа ялбарып тилемеге тарыкъ бола. Аллагьу Таала айтагъан вакътисинде юрегинге де гелтирип, Аллагьу Тааланы айтагъан сёзлерин танг вакътиде. «هل من سائل فأعطيه», — деп айта Аллагьу Таала. «Бармы тилейгенлер, берейим тилеви барлагъа», — деп айтагъан. «هل من داع فأستجيب له», бармы дуа этегенлер, жавап берейим деп айтагъан сёзлерин Аллагьу Тааланы. «هل من مستغفر فأغفر له», бармы гечмек тилейгенлер, гечейим деп айтып, Аллагьу Тааланы айтагъан сёзлерин шо танг вакътиде шоланы да юрегинге тутгъан кепде, къардашым, туруп Аллагьгъа ялбарып, жавап берме тарыкъсан айтып. «Гьей мени Есим Аллагь, бар», — деп айтып. «Мен сагъа гьажатлы тилейген, мен сагъа мугьтаж болгъан факъыр, гюнагьлы болгъан къулунг, Аллагьым, геч менден», — деп айтып. «Мени осаллыгъымны да, мени гюнагьлылыгъымны да, Аллагьым, языкъсынып мени тюзле къара, Аллагьым», — деп айтып. «Мени умутумну да уьзме, Аллагьым, сени эркин рагьмунгдан да мени магьрюм къойма», — деп айтып, шулай тилеме тарыкъ, къардашлар. «Сени эркин рагьмунгну къапусундан да, Аллагьым, мени къувалама. Сени досларынгны арасындан да мени чыгъарма», — деп айтып, Аллагьымгъа тилеме тарыкъсан. Неге тюгюл дагъы да, къардашлар, Аллагьу Таала айтгъан Къуран каламында: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، واسألوا الله من فضله», — деп айтып Аллагь буюргъан. «Аллагьны эркин рагьмусундан тилегиз», — деп айтып. «Аллагьым, сени эркин рагьмунгдан тилегиз деп буюргъансан бизге, Аллагьым. Сени эркин рагьмунгдан биз тилеме де тилейбиз. Сен бизге бермеге сюймеймисен, тилевлерибизни къабул этме сюймеймисен, тилегиз деп буюрмажакъ эдинг, Аллагьым. Сен бизин женнетлеге гийирип, тюз ёлгъа тюзлеме сюймеймисен, сен бизин сагъа бакъдырмажакъ эдинг, Аллагьым. Сен бизин дуабызгъа жавап берме сюймеймисен, дуа этигиз деп де буюрмас эдинг, Аллагьым», — деп айтып айтмакъ. Аллагьым, сен оьзюнг талайлы этген къулларынг булан, сен оьзлеге ниъмат этген къулларынг булан, пайхаммарлар булан, сиддикълер булан, шагьитлер булан, салигьлер, валилер булан болмагъа, Аллагьым, дюньяда шолар юрюген ёл булан да юрюп, ахыратда да шолар булан болмагъа, Аллагьым, бизге насип эт деп айтып, шулай гечелер туруп ялбарсакъ, иншааллагьу таала, барыбыз да, иншааллагь, талайлылардан болмагъа умут болур бугъай, иншааллагь, шулай этгенлеге. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.